Kumusta, ogogaw? Siak si Teacher Sep, siak so kaiba yo ed pangigiya ed sayan module number 2, markahan 1, Aralen 1 ed Edukasyong Pagpapakatao 3. Akatarya ki la? No akatarya ki la, gala sirin ta manaral ti la. Ayan module et nipaakar ed sarag ko, mila ak. Antis tayon ompisaan iyan aaralen, gabay ko pan ipaantad sikayo so getma. Naitdan na importansia so pakayari ed gagawaen. Natan, ogogaw, gabay ko ya nengnengen tayo iray ritrato na wadyad leksab. Isulat so dugan katawagan ya ipapanengneng na balang sakey a ritrato. Limpekan so ebat ed dalem a kahon. Anto so pakadisir mo ya gagawaen to yay ogaw? Sigurado ak say ebat yo, mantutugtog na gitara. Aya onsublay ya ritrato, antoy nibaga yo? Duga, sikato et manggagalaw. Anto so nibaga yo so gagawaen to yay bii? Sigurado ak say ebat yo, mansusulat ya anlong. Anto so pakadisir mon gagawaen to iyay bii? Sigurado ak say ebat yod siak, mankansion. Anto so nibaga yo ed saray duaran ogogaw? Sigurado ak say ebat yo, sikara et onsasayaw. Ayay onsublay ritrato, antoy nibaga yo? Ayay ogaw say gagawaen to et onlalangoy. Natan, ayan parti na module so pawilen, nengnengen iray ritrato. Amtaen no anto so pakayari o sarag a nagawaan na saran wadyad ritrato. Kabat yo iyan bii? Duga, aya si Sarah Geronimo. Masanting so bosis nen Sarah Geronimo. Sikato et maong ya mangansion. Si Sarah Geronimo et mimila ed saray paliagan ed kansion nanlapu ni nen ogaw. Ayay onsublay. Kabat yo ya? Duga, aya si Manny Pacquiao. Sikato et sakey ya kampionato ed boxing. Kabkabat ya totoo si Pacquiao, onung ed kamaungan to ed sport. Ayay ontumbok, kabat yo ya? Aya si Bong Navarro. Lanang ya nababantayan ed telebision. Sikato et maong ya onsayaw. Kaiba si Bong Navarro ed sakey a grupo ya onsasayaw. Amtak ya ayay onsublay a ritrato, kabkabat yo iya. Aya si Coco Martin. Si Coco Martin et mabetbet a nanengneng ed telebision tan pelikula. Sikato et dadayewen ed kamaungan to bilang sakey ya aktor o artista. Sikaran amin et mabetbet ya manpapasal o manensayo pian naparakep da so nayarian da ed panagkansion, pansayaw, panarte, tan panggalaw ya sports. Natan, ogogaw, basaen tayo so istoryan Sarag Ko. Aya naamtaan yo no panon yo nibaga iray amta yo tan nagawaan yo diad kapara yon manaaral. Say titulo to ya, Sarag Ko. Say elementarya na San Jose et manselebra na Foundation Day ed say ontumbok ya bulan. Nampatawag ya miting so prinsipal ed saray bumabangat pian napantongtongan da no anto so saray gawaen da ed nagawan selebrasyon. Saray bumabangat et aktibon akilaok ed diskusyon. Balang sakey ya bumabangat et angibaga ya sitwasyon. Si Binibining Cruz et sakey ed saray bumabangat na nansuwesyon na wala komun so nagawan kompetisyon ed nandoroman gagawaen nipaakar ed pangipanengneng na nayarian na saray ogogaw. Diad ontombok ya kabwasan, imbitlan nen Binibining Cruz ed saray eskuela to so apantongtongan da. Malikeliket iray manaaral, tan singa amin ira et labay day mila ed nandoroman nagawan kompetisyon. Tinepet nen Binibining Cruz no siopa ed saray eskuela to so labay da so mila, ta no anto so amta dan ipanengneng. Saraya so ebat na manaaral. Say kuanen Lita, "Madam, amtak so onsayaw." Say kuanen JR balet, "Siak, madam, amtak so mangansion." Say inyebat nen Peter, "Maong ak ya onlangoy." Say kuanen Sara balet, "Siak, madam, amtak so mampatogtog na piano." Say inyebat nen Claire balet, "Siak met, madam, amtak so mampatogtog na gitara." Say kuanen Mario balet ya inmebat, "Siak, madam, maples ak ya ombatik." Say balikas nen Kenneth balet, "Sarag ko so manggalang na basketball." Inmebat met si Fe, "Siak, madam, maong ak ya mampinta." Inmebat met si Alex, imbaga to, "Siak, maong ak ya mambalikas na anlong." Tan si Lori inmebat met, "Siak met, madam, maong ak ya mansulat na anlong." Malikeliket si Binibining Cruz ed impanengneng tan imbaga na saray eskuela to. Apatwa to ed sarili to ya amin ya eskuela to et walay sarilin dunong tan pakayari. Pinanunotan to so saray eskuela to no manensayo, pian lalo dan napasanting o naparakep so saray amta dan gawaen. Tulongan to iray eskuela to ed panensayo da. Lagyaten to ira ya mila ra ed nandoroman nagawan kompetisyon, pian mapabolaslas tan maipanengneng da so saray pakayari da tan dunong da. Matalek ak ya atalusan yo so istorya ya binasa ed sikayo. Natan, ebatan iray tepet. Say unaan, akin et nampatawag na miting so prinsipal? No atan so ebat mo, duga ka. Anto so suwesyon nen Binibining Cruz? No aya so ebat mo, sigurado ak duga ka. Say kumatlon tepet, panon ton naamtaan nen Binibining Cruz so pakayari na eskuela to? No aya so inyebat mo, duga ka lamet. Anto so saray impayo nen Binibining Cruz ed saray eskuela to? No atan so ebat mo, duga ka. Diad kumaliman tepet, anto so pakayarian mo? Panon mo iyan naparakep? Amtak ya nandoromay ebat yo. Say ebat yo, isulat yo lad papel, ta pian na-check nen nanay yo o say bumabangat yo. Natan, ogogaw, gabay ko ya ontekteken tayo o ag ni lingwanan na balang sakey ed sikatayo et walay sarag ya nagawa o pakarian. Saray alimbawa to et kamaungan ed panangkansion, pansayaw, pansulat, panarte, panggolis, sports, tan arum ni ra. Say pakayari na balang sakey et grasia ya inter na Dios a Katawan. Nepeg tayon usaren tan parakepen ira ya lapud mangiiter iya na sarilin pakabirbiran. Bilang sakey ya ogaw, kaukolan mon ipakabat so pakayarin osarag ya nagawa, pian naparakep tan napasanting ni ira ya. Diad sayan parte na module, payamanen, say gawaen yo, mansulat ed gulis ya limaran pakayari o sarag mon nagawaan. Alimbawa, sarag moy mangansion, o di isulat mod tanay ed number 1 so sarag moy mangansion. San, ontan met so gawaen mo diad manotombok. No diad pakadisir mo et maples iyan video, sarag mo met ya ipindot so play and pause, ta pian ag kayo napelesan. Ta pian nagawaan yoy maayos ya, itdan kayo na pigaran minuto, ta pian nasumpal yo iya. Diad katombokan to yay payamanen, dinan ed sarayan karakteristiko ya wala ed dalem ya kahon so makatulong ed sika pian naparakep mo so sarili man pakayari. Gulisan ira ya, ipaliwawa no panon to iya makatulong ed sika. Diad sayan parte na module, sukaten so inaral, itdan na check iray pakayari ya sarag mon gawaen. Itdan na ikis no ag mo ni ya sarag a gawaen. No anggapo ed akalista iray pakayarim, isulat mo ira man. Ta pian aruman ni dunong tayo, sarag mo nin gawaen iyay arum nin gagawaen. Basaen ya maong iray alimbawan kipapasen. Limpekan so dugan gagawaen ed manatombok ya sitwasyon. Ta pian naantaan mo no duga iray ebat mo, nia ira so saray dugan ebat. Iter ko pa so dugay tan pisasalamat ed saray development team ed sayan module diad Edukasyon Pagpapakatao 3. Balbaleg ya salamat ed sikayon amin.